IFM News Police Report. Nagbalaag ni Police Captain Melvin Soriano, Hepe de Curimaw Municipal Police Station, kanagiti ang trabaho iti naririsgo a pagobraan kalpasan ana kuryente dagiti inem ang karpintero iti barangay Tapaw Tige iti nasa o nga ili kuna ti Hepe a kabayatan di panang bagkat dati scaffolding nga usarenda kuma iti pagobraan daket ditoy ana isagid iti may sa live wire iso ana pasamak ti insidente. Ada inem nga individual nga napan ag-finishing iti warehouse iti barangay Tapaw Tige. Idi iyakar di 4 layer nga scaffolding siya nga to. Handamit nga winarwar ijay nga to sir na kumabinay sa maysa. Nadigit di binagkatda di upat nga katuon nga scaffolding landok. Itata sir aksidente na tumba na isabik kini live wire iti init sir nga 7,620 volts kano sir kit ijay insigida nga nakuryente da ijay indam sir ket base kini ijay papami duwa nga dagos jay naka data ijay ket kaduami ti RHU Curimaw ket na-declare nga dead on the spot ijay duwa nga individual. Tapos jay upat sir in taraymi insigida. Imbatad ti Hepe nga agpapalaingen dagiti upat a biktima ti panakakuryente kabayatan na nasakit tinakim tina iti maysa kanagiti natay a residente iti barangay Torre Curimaw. Nasakit sir, uray ka sa nung arigat basta awan ti mararamit nga kastoy nakapapasama ka na kubak na unay. Mainaig iti daytoy ket ingunam-gunam ti Hepe akasapulan ti panagan-anad ken kastapay ti panagusar ti safety gears amang salbar iti biagda. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.